Mauliate ma di Tuhan, mauliate nang di hita saluhutna. Lumobi ma punguanta Si Raja Hutagalung, boru, bere, ibebere na adong se-Kota Madya Batam. Mansai las roha di hita di tongatonga ni punguan, sada dope rohanta laho mangadopi gokhon joujou ni keluarga ni kakak nami dison, i ma di na pangolihon anak hita di bagasan tingki on. Lumobi ma di hamu hasuhuton, kakak nami, na tung las ra roham ate. Nang pe lungun roham otik. Ai tong do hami lungun do rohanami. Alai dison do tondina i. Pos rohangku, Kak, numba tamba be bilangbilang ni pomparanmu mulai sadari on. Dipasupasu Tuhan ma saluhut pomparanmi, lumobi ma kakak di tongatonga ni keluarga. Lam dilehon ganjang ni umur, suang songon i nang hahipason. Ala godang dope simemehononmu di tongatonga ni angka pomparanta i tu angka ari na naeng ro. Suang songon i nang di hasuhuton parboru. Tulang nami, nantulang nami, pos rohanami. Angka siganjang umur hamu nian. Tu angka ari na naeng ro dope boi mamemehon angka na uli tu saluhut angka pomparanmu. Songon didokkon ni natuatua ma dohononnami. Andor hatungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saur matua tu angka ari na naeng ro, di na laho patogutogu pahompu, sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma hamu tu na marnono. Lumobi ma di hamu pengantin na dua. Ndang pola ganjang dohononnami anggo tu hamu, pos do rohanami. Jadi keluarga yang membahagiakan orang tua lah. Selalu do hudokkon dalam keluarga, orang Batak mengatakan, "One love, one life." Cinta dalam keluarga itu yang paling utama, hanya satu-satu. Gabe sitiruon ma hamu di angka adik-adikmu tu angka ari na naeng ro. Jaloononnami ma do hamu di hamu na dua. Tubuan laklak ma tugu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu ma anak di hamu, tubu ma boru na uli basa, donganmuna ma i sarimatua. Ima tutu. Sahat-sahat di tolu sahat tu bontean, dilugahon ma i sahat tu Tigaras. Nunga hot be parsaripeonmu marhite-hite pamasumasuon di bagasan tingki on. Sahat ma hita tu panggabean lumobi hamu. Sahat tu parhorasan tongtong ma dipasupasu Tuhan. Ima tutu. Ro do hami dison marhite-hite punguanta, Kak, adong do anggaran na pinasahat ni punguanta tu hita, laos dison ma annon pasahaton ni sekretaris umum, ala ketua umum berhalangan. Pos rohangku, hita do na patupahon on. Jala ro do hami saluhut di na laho manumpahi ulaonta di bagasan tingki on. Dohononnami ma, Kak, tintin ma na tinompa, golang-golang pangarahutna. Sung so sadia pe na boi pasahatonnami, tumpaknami mangurupi hamu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna.